Um morguninn situr Akka ásamt villigæs á hópnum á þaki glimmingakastala og býður eftir Nilla. Hræðilegur söngur, ég þola hann ekki. Þú ert bara öfundsjúkur á þér vaxa bara hvítar fjaðrir. Nær halda það syngið svo næturgalar. Það ekki minn eitthvað fljúandi á feikna hraða. Hver að koma? Eymundur, þetta Eymundur, það leynir sér ekki. Ha? Já. Hann kælulur og hans aldrei vissar að hlífa sér. Almáttúr, Nilli situr á bækinn á honum. Vonandi heldur hann sér fast. Já, hjálp, hægður Eymundur. Já, mér þykir þetta gaman en þér. Mér þykir gaman að fljúga. Allt fast. Ú! Eymundur, ertu galinn í deyjur hræðslu? Ná, bull, hvað ertu sem að koma fyrir? Ó, afsakið. Heill þér, æruverða vinkonu Akka. Það ekki auðvelt að koma Nilla hingað. Rotturnar voru svo heillaðar að flautuleikans að þær vildi ekki sleppa honum. En hér eru við komnir. Ég kom ég myndi ekki að flugfæðinni. Ó, höfuð á mér, mér verkjar allstaðar. Þú mátt sína hverjum sem er þú vilt flugfæmiðina. Ég flýg aldrei aftur með þér. Ó, það er svona snar svimar. Það býtu. Ég kapna. Þetta er bráð fyndið smá flugfræður nýgur í ómegin. Heybrók ertu, Nilli. Mér hlýtur að misheyrast. Hvað áttu við með heybrók? Hver okkar teimtur opnur á brott? Engur næsing. Við leggjum á stætti kúluhæðar. Það er á að dansa vordansinn. Hvert? Kúluhæð? Ég kannast ekkert við hana. Það er að koma alla tegundi dýra álega sama þegar vorar. Trönudar þenni ég vængi sín og dansa hinn fræga dansinn. En gaman, ég laka til. Ég hef aldrei séð trönur. Nú þú fær ekki sjá þér, þú mátt ekki koma með. Nú, hvers vegna ekki? Mönnum er harðbannað að sjá trönudar dansa. Ég er næstum orðin einn af ykkur. Eiginlega er ég ekki maður lengur. Mér langar til kúluhæðar. Verið svo væn að taka mig með. Nei. Úti lokaði megum það ekki, reglurnar í sambandi við hátíðin eru aldagamlar. Það þorir ekki dýra bróta þær. Já, við getum ekki hægt á að taka því með. Hinn dýrin vil ekki hafa því við statan. Þá verður bara verum kyrt hér við því er ekkert að gera. Nei, ég vil hann komið með. Okkur rót að treyst honum. Kæra þakkir, Akka. Þú getur ekki óhlýnast öllum reglum, Akka. Hvað eru þið aðrir að færa dæmiðinu? Ha? Hvernig dyrfist að tala svona við mig? Til kúluhæðar. Til kúluhæðar. Já, til kúluhæðar. Mikið er í svangur. Það gauli mig gatið þar. Ég er að nýðalóttum komin. Kæri börn, í dag er ekkert að óttast. Á slíkum hátíðstegi má ekkert dýr gera öðru dýri megin. Ekki satt, Rebbi? Já, ég held nú síður. Sú regla gildi bara með hann tröllundan dansa. Það er ekki enn farnar að dansa og ég er sásoltinn. Já, ég eldi. Þetta er gull tækifæri. Stansaði vinnu minn. Hvað þá? Þú veist hvernig fer fyrir þeim sem rjúfa friðinn. Því hætti þó ekki ég að alltaf appast upp á þessar yndislegu hér að mér finnst bara gaman að sjá það dansa.
Engar skröksögur, við trúum ekki einu orðu því sem þú segir. Við þekkjum þig vel og vitum hvað þú hefur lítil mótlegur. Það lýsir að þér langa leiðir. Láttu þetta ekki endurtaka sig. Ég lofa bæta ráð mitt upp á einu og trú. Já, við látum það gott heita, en mynda fleiri viðvaranir farið ekki. Já, þeir geta trúttum talað, þeir eru áraðanlega búnir að kýla vömbuna. Þetta skil ég að önnur lög að verða gilda á slíkum hátíðstegi. Ég hef ekki borðað dögum saman og sett mér því minn eigin lög. Ég máttverðan af hungri. Já, hérna. Það, er mér kannski að dreyma? Gæsasteik. Þetta kúluhæð. Sjáðu, Molly, þarna kúluhæð. Við erum næstum komin. Já, já. Við lendum. Við lendum. Við lendum. Matti rekur alltaf lestina. Ykkur leikur alltaf svo mikið á. Heyrið þið kynlegu tónlistina? Mér finnst hún nú falleg. Hvað þetta? Sennilega krákudansinn. Það, hann langar mig að sjá. Ekki svona hratt. Hvar? Ekkert að óttast. Í dag getur ég vel snarfæra ekki gert okkur mein. Ég treyst honum ekki, við erum hér aleinar og engi til vitnis. Fljúandi félagana. Fljúðu undan, ég ætla að syngja lagi meitt fyrir Rebba. Mikið gaman að sjá þig. Ég ætla að syngja fyrir þig lagi meitt og þú segir mér hvort þig finnst ekki fallegt. Slíkt getur ekki gert þér, þar gengur á langt. Hversu ertu ein? Hvar er Sigga? Hvað kom fyrir? Við mættum starfara og Sigga ætlar að syngja fyrir hann. Hvað þá? Ég trú ekki mínum eigin eyrum. Hvernig gastu skili bestu vinkonina eftir í óþokkanum? Mér finnst það líka vítavert kæruleysi. Tíminn líður. Við verðum að komast á hátíðina. Við getum ekki beðið. Þetta er dæmigert fyrir konur. Alltaf eigum við að bíða. Veit nokkur dæmi til þess að kona hafi verið stundvís. Síðan þær ekki punta sig. Þvaðraður og þvaðra og þvaðra og þvaðra og þvaðra. Nú múst anstíkilegu, Gústi. Ó, sælir vinir. Þetta er Bataki. Heill og sæl, kæri Bataki, vonandi ertu við bestu heilsu. Takk, hún er bærileg. Má ég býði æruverða gest að taka sér sæti á leikvanginum? Nú býrar það. Gunnar, Gústi og Lassi, sækir þið Siggu. Segir þeim að flýta sér. Mér leiðist að við skulum enn reka lestina. Háttvirti forseti og aðrir embættismenn, góðu gestur og kæru vinir, ég segi hér með hátíðina setta. Ég byrja því að bjóða birnina hjartanlega velkomna. Mér til mikillar ánægju sé að Akka er komin á svona gæsahópnum sínum. Húrra, húrra, það er lengi lífi, húrra, húrra. Hver er þetta? Mér sýnst þetta að vera maður. Maður? Hvað er maður? Maður, við viljum ekki sjá neitt mann hérna. Burt með hann, við viljum engan mann hérna. Við viljum ekki hafa mann hér. Við viljum ekki hafa mann hér, nei. Engan mann hér, nei. Stillið ykkur! Nilli, stíð á bak matta svo allir getið séð þig. Já. Tækið eftir.
Þessi litli maður kom með okkur. Hann heitir Nilli og besti vinur okkar. Við eigum honum allt að þakka. Hann hefur oftar en einu sinni hjálpað okkur. Hann bjargar til dæmis einni okkar úr klónum á snarfara. Hann vil líka bjarga matta gæsastekki úr klípu. Síðasti hetju til hans var að bjarga glimmingakastala frá gráróttunum. Ó, varst það þú? Ég hef heitt þig talað. Til hljótið að skilja mér að fara að þykja mjög vænt Nilla. Ég vil býða alla viðstata að gefa Nilla leyfi til að taka þátt í hefðbundinni vorhátíð okkar. Já, ég þekki hann líka og vil fyrir mitt leita hans ég kýr. Mikið er í fegin. Takk að þér, Akka. Jó, ég líka. Ég líka voða fegin. Sigga. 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 Ég hún hundleiður á leitinni. Heimska gæs. Aukveð sem ég sem við að bestu skemmtuninni. Mér finnst söngur hennar hvort sem óþolandi. Sigga. Sigga! Farin í rass og róu. Sigga! Þetta fjall á ekki fræð sína skilið. Hér varla neitt merkilegt að sjá. Engin ókunnugur skilur okkur í dýrunum svo mikið í mun að koma hér árlega sama til hátíðahalda. En svo venju okkar aldagömul. Kveldir tindar skila dýrunum fyrir umheiminum og að meðal þeirra ríkir friður. Á þessum degi getur lítið héraskinn gengið yfir refahæð án þess að hár sér skert á feldans. En nú eru ræðuhöld á enda, leikarnir hefjast. Í fyrsta atriðinu sýnir þvottabjörnin jafnvægislist sína. Ó, ég sé ekki neitt, ekki skikja svona á. Og feldur hann á okkur ekki eins og maraði. Ættu þessu. Þvottabjörnin okkur er ótrúlega fímur og lípur. Takið eftir. Núna atrið að hans hámarki sínu. Nú, húrra, stórkostlegt. Nó. Ekki mín, farðu varlega. Jói. Mikið þetta spennandi. Alveg frábært, einn, tveir og þrír, hvað er ekkið, hoppla. Nú, ég þá líka horfa á það. Hvað, þetta ótrúlega? Mikið þetta gaman, hent okkur aftur hátt upp í loftið. Mamma, mikið var þetta gaman. Bravo, húrra. Nú nenni ekki lengur að leita þessari heimsku gæs. Ekki heldur. Hvað heldur hún sé? Ég legg til að við snúa við. Það er hún. Við æfum okkur hása en þú situr þarna steinþegjandi. Mennlegt ekki svona stöðulsika. Já, því að þú er svo sviðis hrolli. Akkur sveit ég að ykkur fellur ekki söngurinn minn. Þetta er bara ímyndun. Við erum öll stór hrifin á honum. Ekki satt? Já, ég er nú hættur það. Þú hefur svo mjúka og blíða rödd, alveg satt. Þá syngja það aftur. Nei, gera það fyrir alla mun ekki. Ég átti við, sko, við verðum að koma okkur á stað. Já, ég syng það bara seinna. Næst fer fram nagkeppni milli bífursins og íkornans. Í hýbýlum íkornans upp í trénu eru hnetur. Sá sem verður fyrri til að ná hnetunum niður, hann sigrar. Viðbúnir, tilbúnir. Á stað! Við býðum úrslitann í óvæni, hvor vinnur. Bæf geta ykkar. Sá er slungin. Hans vindlaði. Nú er úrslit ljós. Bifurinn sigraði. Næsta atrið á dagskránu okkar er kapplaup milli refs og hera. Viðbúnir, tilbúnir, stað. Rétt á henni kom í markýrist og óvæntur atburður. Þetta fallega fjölskylduatriði bindu bráðan enda á kapphlaupið. Nú er komið að Siggu og Ingu. Það sem Sigga er því miður ekki komin verður Inga að dansa ein. Nú til okkur, ég get ekki dansað án tónlistar. Þú mátt til. Þú mátt ekki vera okkur til skammar. Mér finnst svo óþægilegt þegar allir stara á mig.
Ó, þannig að engan tepruskap, áfram með þig, Inga. Má ég býða fuglanum að syngja með? Já, stórfínt. Hvað að, Inga? Var þetta ekki rétt lag? Reynu vals. Sigga að koma. Komið nú öll með í dansinn. Ekki mátir. Nei. Nei. Láttu mig í friði. Hættu snarfari. Hvernig dettur þetta í hug? Ég er gjörsamlega miður mín. Hvernig dirfistu á þessum degi? Þú hefur rofið hátíðarfriðin. Þið verður harðlega refsað. Þið þykir fyrir þessu, fyrirgefið þið. Ég skil ekki hvað kom yfir mig. Ég bara misti allt í einu stjórn á mér. Að undanförni er óhugnlega algengt að þú missir stjórnaður eins og þú nefnir það. Hvernig þá? Ég hafði ekki illt í huga. Ég ætla ekki að geta Ingu. Ég veit að slíkt er halvbannað á þessum degi. Hún dansaði bara svo fallega og ég var bara svangur. Þú breytist aldrei. Við þolum þig ekki lengur að meðal okkar. Við gerum þig útlægan. Ha? Gera mig útlægan? Þið getur ekki gert það. Mér var bara á skissa. Þú ert nýðingur. Þú ferð í útlegð. Snarfari, þú hefði eitthvað meira hlutin vill. Í nafni dýrana ertu dæmdur í útlegð frá kúluhæð. Býði þið, mér liggur alltaf hjarta. Hvað vill hann, vill ykkur alltaf hann? Kæru dýr, þið ættu kannski ekki vera svo dómhörð. Snarfar er alls ekki varnað. Hann er frekar heimskugreyið. Það hef ég séð á ferði mínu með ökk og gæsahópnum. Snarfar er alltaf að hælunum á okkur. En slíkur klaufi að hann nær okkur aldrei. Það verður miklu verra að hafa slungin ref á hælunum á sér. Snarfari bara hégómlegur og gráðugur og þess vegna kenni ég í brjóstum hann. En ég byrði ykkur kæru dýr að sína þessum heimska refi miskun. En með einu skilur þó. Hann verður að steinhætta ásækja ökk og gæsirnar. Gera hann það ekki fyrir hann í útlegg. Óþokkins að varna. Þegiðu ákærði, hvað finnst ykkur tillöguna? Já, við samþykkjum ef hann lætur gæsirnar í friði. Já, Snarfari, þú veist hvað skilur þið er. Ég byrði þess að svara upp á ær og trú. Getum við vænst þess að þér? Nei, þá ferði nú heldur af húsum vilji útlegð. Þú ert óforbetranlegur, burt með þig, við viljum ekki sjá þig hér framar. Já, burt með þig, við viljum ekki sjá þig framar. Þú ert útlegur gerður frá kúluhæð, þú ert útlegur gerður frá kúluhæð. Já, ég fer. En nýðla hugsa ég þegjandi þörfina. Á, býttu, þú sleppur nú ekki svona auðveldlega. Þú stekkur fram á hamrinum og syndir. Jæja, verði svo að vera. Já, stökktu og valda sigur. Ég hefni mín.
til. Jæja, þá erum við lausu við hann. Nei, sko, þú ert enn með törahotnið. Já. Ég hafði næstum glimt í allri æsingunni. Já, ég frétta þannig hefur að lokka rotturnar frá glimmingakastala. Já. Var nauðsynlegt að dansa beint fyrir fram að nefið á honum. Hvernig áttu mig að gruna hann réðist á mig? Það verði engan grunað. Auk þess hætti listamann að gleyma umhverfi sínu síðan djúpt sokkinn í hlutverk sitt. Getum ekki halda áfram að skemmta okkur? Listamann spulliði fyrir taugarnar á okkur. Jæja, vinir. Þrátt fyrir þennan leiðenda atburð höldum við áfram að skemmta okkur. Trönnurnar koma! Í sömu andrá flugu trönnurnar sem allir höfðu beðið eftir með óþreyju inn á leikvanginn. Nilli þorði varla anda. Hann horfði heillaður á þær. Hann hafði aldrei séð fuglahóp fljúga jafnfallega. Þeir svífa fremur en fljúga, hugsaði hann með sér. Þær svifu yfir landið eins og þoka. Eða fráir gráir skuggar. Hreyfingar trananna voru ótrúlega þokkafullar. Fjaðrir þeirra sem venlega eru gráhvítar að lit, glitruði sem silfur í geislum sólarinnar. Nilli var töfrum slegin. Undarleg þrá sem hann gat alls ekki útskýrt greip hann. Eftir hverju nú beði, hugsa hann með sér. Þær eru komnar, en býðum við. En hann þorði ekki að spyrja dýrin. Þetta þeirra hátíð, hugsaði Nilli með sér. Nú eru allar erjur gleymdar og jafnvel líka ódæði snarfara. Allt í einu rann upp fyrir Nilla hvað bíðin í olli. Við bíðum eftir vorinu. Hann var svo glaður að hann gæti ekki stillt sig að hlæja. Við bíðum eftir vorinu sem boðar komu trannana til landsins. Já. Rökkrið seig yfir Karlskróna. Máninn skein hátt af himni og meðan bæjarbúar sváfu flög akka á samt gæsahóknum sínum í áttina að bænum. Þær voru óvenju seint á ferðinni því þær leituðu að hentugu skeri til næturkvíldar. Þær þorði ekki að gista í landi. Refurinn snarfari hafði einstaka hæfileika til að snúra þær uppi. En frá því segjum við nánar í næsta þætti.